Burya mwebwe murazi iyo ijambo rigara ryavuye, irigara ryavuye muri Jamaique. Irigara, rirya jambo irigara ryavuye muri Jamaique. Byagenze gute? Baragwanije amadroge, barayagwanya. Abanywa amadroge baca barikuwariza nabo gushikaho leta ineshwa. Ineshejwe, baca bavuga ngo "Legalize marijuana", legalize marijuana. Genda mwasura uririmbo none ko kwa Bobo Marley, "Legalize marijuana". Nuvuga leta barayinesheje gushikaho yemera kujana nabo. Urazi ico cyo gukurikira abantu bakujanye muri ruine? Nimwamuvuze ngo turegarize irya marché noir imeze kurya kwahere. Bonjour la mort de l'économie du pays, bonjour. Nimwaba muvuze turegarize bijya ngo tubaharurire kurajya, fini. Je ndababwiza ukuri, shaka muce mugenda, je ndabizi. Ubunyene hajya uwohirahira, ubunyene muza mubona agiye ku 15,000. Mwebwe ntimumenya ikintu kiba kiriko kiraba mu gihugu. Je ndazi ko hari habo duhanganye. Ndabaha akarorero gatoya. Uno munsi ntariho marché noir y'igitoro, ntariho marché noir y'igitoro. Ijya marché noir y'igitoro yabaye créé par qui? Kurya ivyo vyose vy'amadevize n'amarundi vyabaye créé par la BRB. Niko SOPEBU yakreye marché noir y'igitoro. None SOPEBU ko yategerezwa gusohora igitoro giciye muri station kugira ikwemere ko igitoro kiza gica muri station, station ifise code, kuko naramaze kubibona ivyo arije. Hanyuma SOPEBU kivuga iti wowe nta gitoro ukeneye, aho gucisha muri station urafise aho tukigushirira, ugaca ugera uti mililitiro 50,000. Urafise aho tukigushirira? Ego, twereke tugushire. Zana, uvuze mililitiro. Ubwa mbere bagurisha baca bavuga ngo zana 8000. Ubu ubakuwe bari bageze kuri 10,000. SOPEBU yonyene, SOPEBU nuvuga wewe ufise 8000 par litre, wagenda muri SOPEBU bakabwira ega je kugira ikintu ndacemeze. Ndababwije ukuri, je ndababwira, je narize ishuri atanu umwe arizi ngaha muri iki gihugu, ishuri rijanye no guperereza. Je narayigize, nta n'umwe yamenye ko nigeze nja kwiga. Jewe kugira afate ikintu ndagifata nagize nanarize nakiboneye gutya gutya amaso mu yandi. Jewe SOPEBU yarandiye igiturire c'imiliyoni 4. Jewe uyu je ndiko ndababwira ibintu, mba ndiko ndababwira ukuri, ukuri, ukuri. Wa wundi mwagwanirira abagwiza atunga, mwarasobwira greve, mwebwe mwarasobwira imyerekano abagwiza atunga ngo fasha umuntu. Je nagiye kurondera marché noir y'igitoro, turayiroga gushika aho tuyitore ya mbere. None kubona imodoka yitwa station hanyuma abantu ntibigere banadevora kandi banywa ku mahera menshi, bari kukinywa ku mahera make bakanka kuvuga. Je nasanze ntwara abantu, je nari nzi ko ndi umupatriote, nkibaza ngo ntwara nabo n'abapatriote zero, gushika bakwiba ubona ntudevware, ntuvuge uterega bari kwega igihugu bariko baracica ngahajya. Ni kurya mudashobora kwerekana hari marché noir kandi bariko barabiba mubizi to officiel yariyo muga mukemera mukaja kuzimbwa mukanka kumuvuga. Niko rero n'igitoro niko bimeze, baranka kuvuga, muranka kuvuga, munywera hajya sihajya hirya. None so mwakinywera ntiyagenda muri sope bati mpa 30 mililitre mpa. Jero nca ndagenda maze kubona ingene bikorwa. Erega none biragoye, je mpitana nawe we muri abo muri mwebwe umwe genda wigire gugakira amahera, agenda nawe muri sope buti baguhe stock. Jewe naratumye umuntu aragenda neza, ntigenda usabe mililitre. Baramubaza bati: "Urafise aho ushira?" Atego processus yose ndayikurikira gutya. Bati: "Sawa." Bati: "Banza uzane 4 millions." Nije natanze mugabo 8 millions kw'iritiro 1000, 8 millions. Ngo baza duhe 4 millions yacu ngaha. Ntitanga, kuko ntegeza kuronka icabona, kuko Abarundi utagira icabona kuko no mu bucamanza baba barahejeje kugura abacamanza. Ivyo byose babigira barahejeje kugura n'abacamanza. Umenga ntawe witwara, kuko barabaguze nabo. Ntawe mwabonye nashengeje ingozi ubutare. Dufashe umuntu yarashoye ubutare abwivye mu Kayanza, bakamucira urubanza, aca yunguruza akaja Ingozi. Ingozi agaca amurekurana bwa butare byose, bagaca batwara, kubera baravyumvikana n'aba complices. Mu Kirundo ufashe uko nyene, aca yungururiza Ingozi, procureur agaca kurekura, nta n'urubanza rwirwa ruracibwa. Procureur yaca avuga: "Genda ahubwo, ca mu yindi nzira." Abinzi y'ubutare biba ubutare babushora muri fraude, gushikaho baba ari bigangi. Guverinere wo mu Kayanza baramubwira ngo ahubwo twari tuje kukubwira yuko tuzokuza mu biro kukubwira ko tugira dusubire mu kazi, dukora akazi kacu. Ati: "Yampaye nka mugenzi." Igitoro neza baramuhaye, arajana muri stock. Ubu niyo preuve mfise aha, turi muri contrôle, jewe ntibabimenye. Igitoro jewe barandiye imiliyoni zanje, igitoro kiriho, nico kibagiriza. Kuko ni ukuvuga naciye menya yuko ubu umuntu wese agenda ati: "Mpa mpiritiro 10,000," bakaguha, bagugajana muri stock yiwawe, muri stock yiwawe. Ejo nabivuze, jewe nama ndaba imiduga itonze ku masitasiyo, nta Jeep V8 mbonamwo. Muga mwibarabara sanga ama Jeep V8. Nuva barafise ama stock yabo ahantu, ama stock ariho. Iyo marché noire y'igitoro yabaye créé par Sopebu. Hanyuma je nca nti: "Bo ntubu ntaco ndafise preuve, urubanza ndarufise, nzoburana kandi nzotsinda." Kuko ufise preuve, none bazotsinda gute gasha? Ncavuga nti: "Ubu ngira ndabafate mpiri." Mpanga umugambi rero kugira ngo n'Abarundi babibone, ningira ndabafate mpiri. Nca ndatuma: "Genda ubasabe 10 millilitres." Agiye, baca bavuga ngo ubu vyaraduze, zana 50 millions. Hanyuma kwa Bahati Nzuri, deje yari mu nama, yirirwayo, hagera saa 11 ataraza kugira musinyire. Aca aratangura, agaruka ejo saa 2 mu gitondo: "Ntibakwemereye neza gwego." Nca mbona nti igihugu kirapfuye, karabaye. Hamwe noteba, urumva hariho uwundi nawe ariko asaba nka 50 000, hariho ariko asaba 100 000, hariko asaba aja kwistokera iwe kurya baviduye berbe amadevi.